Malkhung cheche meche khorang kwrwi bolongni toksa tokmilini khorang bai tongthothok. Muito manphiro nana thaku dai chuchu chuchui ni yak romwi chwraini jorao kami kami takhuk bukhukrokni oro ma beraimani kokrokno. Muito manwi belai kheno kha srangwi phaio. Phiyaba bisi brum brum buphang bwlai kwcham kwraiwi kwtal wngmani hai tabuk bisi 2025 phai sokpaikha. Lukurokni tongmung chamung swlaijak phano swlaijakliya kwcham Gunjalima kamini lukurokni. Kamini buphang waphang toksa tokmilini khorangno khwnawi tongthok phano bwkha hwi ma kasawi ma phaio. Bahai hinkhe tabukni jorao phano muichuk muirang reke laiwi ha twk gola paipaiya rujur laiwi twi naituk laiwi twi thopsani bagwi walai laiwi ma tonglaijao o Gunjalima kamini lukurok. Aswk bisi wngkha water supply ni facilities rok manani le kok batno rwgradi manjayakho ringkua kaisa phano eba kheba maktu kongsa phano kamini lukurok. Tamo ponchayat o aswk phano de phan kwrwi kha ringkua kaisa rwnani eba kheba maktu kaisa rwnani tei Silasuri block ni aswk phano de phan kwrwi kha, obo sana thangkha hwnkhe belai kheno kha yokma kok. Proshasonni borok rok waisa phano Old Gunjalima kamio phaiya tei 43 constituency ni MLA ni kokno sawi khwna rwkha Phulendra Tripura bai Ukendra Tripura. Porba khuma twi bati harok manwi tamo wng phai. Tini main hwnlai ta twi nangnai phili. Twi, hot, aro rasta. Tini subida, tini tinta besi kharap. Iro nongni iro MLA rok phaiya de, phairok ri phaiya de? MLA rok phaijak ya, age phaile phaijak, phaimani twi rinai rokni sapli. Bo, kosi jak, kosi ba bo. Duga, phaimani. Buini oro samungrok tangwi, mui khwktwng thai khwktwng, hatio tilangwi, berman akranrok pai twi phaiwi machamani jwngjalni koktwma. Takhuk Jamadon Tripura. Jeman je phalairok machoro de mikula huk phalairok, mikhun gandri phalairok machoro le, phaibo mai maliya. Borok gandri hajira bahokha. Chwng pherang kwrwi hwnwi manya tongo, phiyaba hoki bothraiswk simino chwngo sakha Tirthayo Tripura. Mane Bidhan Sabha ni age MLA waiha phaile phaijak Bidhan Sabha kwlaiwi, bisi ekbar khlai phaijak, le bo sajai rwje twi rwphainai, current rwphainai, current kam rwphainai, current geng. Current geng rwphaimani disturb, hor swk mane phaijak, hor kom phaio. Ekdom je swbai phwrwng ha. Tabuk naithai abono Tripuri khorangni o awaimungni yagulo Gunjalima kamini lukurokni bagwi khoroksaswk khachiknai de tongno twi chwng pherang tei lamani bagwi.